Ah, sepatu di lua lah gadang ah. Sepatu taruh di luar. Sepatu buruak bola lah gadang. Panek bana raso dek kah. Banda nokak, panek. Jak ka dikarajo awak ni pitih. Sia ka baiyo ni. Bini dah payah, pulang lah ka rumah amak. Dak biaso lai dapek narang-narang samak ni. Ni sia ka baiyo. Gadang lah samak sado. Anak sorang, dak lo dapek dibuai-buai. Ngana main deh. Malah dah itu dia nan dalam kapalo. Kama lah ko dah tadi. Magic kosong. Aia angek dak ado. Ba nak mangopi. Er. Er. Erna. Waduh, rumah lah. Dak nyo angkek. Anak ni. Dari ni Honda, dari inyo narang lah. Inyo lai. Assalamualaikum. Salam. Mano kalian ni, kan? Pai rayo, Bak. Sakali-sakali nah pai rayo. Mayo ado urang rayo ni, labiah rayo tu, labiah manokak urang sabalik rumah. Pai main batanak alun ni. Aia alun bajarang ni. Awak padusi tu dak paralu awak main-main, dak ado guno pai main tu. Kok jodoh bisuak, di rumah-rumah se awak padusi tu mangaji-ngaji, sumbayang, kok jodohnyo tibo se. Dak lo paralu awak pai ka inyak ken. Cia anak rami ni. Mangubak-ngubak dama tu di rumah. Tibo je urang galeh cindua pai malamar tu. Jadi dak lo harus awak pai-pai malala ka inyak ken dah. Tu anak sia lai ko nan bawa. Bantuak buruak itam. Honda ka gugah-gugah lah nan bawa pai main. Apo lah nan ka diaroh paja iko? Abang nah, Bak. Abang lima lah iko, ah. Tapi anak sorang, tingga bini abang mah lah. Pacar nah, Bak. Oh, pacar. Dek ko pacar kah? Nah, urang mano lah nyo kah? Urang Papua, Bak. Jauah lah, Papua lah jauah lah. Iyo, jauah. Mano lah sobok inyo kah? Di TikTok. TikTok ado daerah mano? Dak daerah doh, Bak. Aplikasi ko nah caliakan. Aplikasi goyang-goyang. Tapi bilo lo nah goyang inyo? Dak nah goyang dinyo doh. Ha, tu? Nah, acok buek video goyang-goyang tu nah masuak ka siko. Jadinyo acok ngomen, di situlah nah rakok dinyo. Oh, gitu. Iyo. Jadi goyang-goyang awak bisa basobok jodoh. Iyo, gitu. Bisa sobok jodoh di aplikasi TikTok ko, cari jodoh. Abak lah acok lo goyang-goyang dapek abak. Dak ado dapek jodoh. HP abak HP tininut-tininutnyo. Oh, iyo dah, capek ko lah. Dak, HP modena ko HP licin. Ado HP rancak lah gitu. Iyo, lah. HP rancak model ko. Jadi katiko goyang-goyang lah, awak dak dapek jodoh. Dak dapek jodoh dak abak doh. Sia lah namuang lah. Namo sia awak? Jauah. Bapak nanya nama kamu siapa? Tarno, Mak. Gano. Tarno. Oh, Tarno. Tak pandai se awak dah. Tak pandai, yo, bahasa Indonesia. Dia awak ado bahasa Indonesia lah. Yo. Baru nyo ngarati. Jadi, yo, apo lah nyo kamari tadi ko sajauah itu? Nyo ka siko jo pesawat pribadi, Bak, tabang. Oh, tabang. Anak urang kayo nyo kah? Anak urang kayo, Bak, punyo tambang ampia sabanyak dah, Bak. Oto banyak. Oh, bantuak nan buruak je, yang penting banyak ya. Bantuak itam, pakak, pilai kayo, Bak. Nah, bisa dimanfaatkan, dak? Yo. Kalau bagi duo je kah? Yo, jadi, Bak. Ha, mantap nah. Beb, Beb, oleh-oleh buat bapak tadi mana? Bebek-bebek bacang lah. Rancak namo anak den, Erna, Ernawati dak bebek lah. Dak bebek doh, Bak. Ha. Bebs, Bebs tu mah samo jo panggilan sayang, sayang kana tu nyo panggil Bebs nah. Oh, sayang lah kapado iko ya. Manfaat, Bak. Weh, ado oleh-oleh, ha. Ah, ko oleh-oleh untuak Abak. Gadang kotak, ha. Ayo, caliak lalu, Bak, buka lalu. Banyak isi, ha. Boleh. Ado jam tangan maha. Muek lah, Bak, lah. Lai, cubo lalu. Ni, cubo cek. Acara make ye ko. Ha, tu mangkonyo Abak basobok dek jam-jam zaman dulu sajo. Yo, dulu jam ajo tali je lah kabek kamari. Dah ado lah, oke, oke, oke. Ko nan rancak ni, ya. Ha. Mana urang tu? Pas. Tambah ameh, iyo, pas. Iyo. Boleh lah, kopi kah? Ah, jadi, Pak. Nak ambiak kopi dulu, Pak. Iyo, iyo. Aduh, yo guno paja buruak ni. Ijang eh rancak nyo. Ferrari ni dia. Lomba kudo. Jangan tu perayo cik ni. Api ni. Takana lo apo tadi dia, Wak? TikTok, TikTok tadi yo lamak eh. Murah mancari jodoh bantuak eh. Tu paja itam dari Papua. Sia basobok jo si Erna. Dek goyang-goyang se. Awak pi goyang pandai tu nak. Nak ka goyang. Alah, awak. Pi, nyo harus jo api rancak lo. Awak api dak ado. Api rancak ni mahal, bali sikua kambiang mahal dicari. Noh. Sini dulu, duduk, nah. Ya, ada apa, Pak? Makasih ya jamnya. Ya, sama-sama, Pak. Besok sering-sering ya main ke sini lagi. Emang nggak apa-apa, Pak? Nggak apa-apa, nggak masalah. Tadi saya lihat Bapak marah-marah sama si Erna. Oh, nggak ada Bapak marah. Itu tadi Bapak marah cuma gara-gara kunci magic dibawa sama si Erna. Bapak mau makan. Magic di sini kan ada kuncinya. Besok main ke sini lagi ya. Iya, Pak, ya, Pak. Iya, soalnya Bapak mau beli HP yang bisa TikTok-TikTok itu. HP kayak apa, Pak? Yang pokoknya yang bisa TikTok-TikTok, goyang-goyang kayak kata Erna tadi. Oh, kecil itu, Pak, kecil. Besok saya bawain, Pak. Oh, iya. Makasih ya. Tapi jangan lupa nanti kalau main ke sini lagi beliin Bapak HP biar bisa dapat mama baru kalian. Iya, Pak. Iya. Lamo eh, si Erna ni buek aia deh. Oh, iko mah. Minum, Pak. Iya, iya, makasih. Minumlah. Di sini kalau ada tamu ya kayak gini, no. Nggak boleh dikasih air manis-manis, ya kayak gitu aja. Oh, iya. Minum ya, nggak apa-apa. Minum ya, Pak? Iya, harus minum. Tiga. Maaf, Pak, saya nggak bisa lama-lama, Pak. Saya harus pamit pulang, Pak. Iya, kok cepat pulang ya. Soalnya jauh di Papua, Pak. Oh iya, iya. Hati-hati di jalan ya. Ya, Pak. Ya. Lai lah pulang ya, nah. Alah, Pak. Kok itu yo lai mandukung abak. Yo lai banyak pitih eh. Dah lai barubah jo iduik awak beko. Ko rumah lah rompong-rompong atok ai sado. Kok lai bapitihnyo lai setuju abak lah. Ayo, Pak. Barubah jo iduik awak lai ciek eh. Apek jo mudiak ko ah. Dak ka tabali dek awak ko. Juta, manga tabali dek awak. Iyolah. Kopi se hanyo gulo dak tabali dek awak. Kok lai kayo mode tu ah, lai.